Phat chomkhat thupi muna nakimang u hitin. Tujanin hiche condolence service le thupi mun ihung lhun lai u hin, ilungthim cheh uva eihon jong Pathen in thil kidang tah a hinkho amantam dan hi eihoupi diu kaginchan ahi. Ningkum December tarik 31 hi tunia isopi ho cheng hin ana musoh kei u ahi. Ningkum a jong condolence service ibol uvin mi 10 alhingin, tukum in jong mi 10 alhingin ahi. Tuni hin kum lui lhahna, kum thah lemna dinga kigotna inei jiu ahin. Mi bang khat dinga chun kum thah gamu ding chu kipah umtah ahi. Ngahlel tuntun a jong chu umda lou ding ahi. Ahin hinkho che dan hi ivet teng ahile, tunia hi tarik 31 ihung lhun u ahin. Jingteng le Pathen in nikho pha eipeh u le, kum jong hung kikhel ding, nikho le lha jong hung kikhel ding ahin. Tarik 1 ihung lhun diu ahin, Pathen jal a chu. Nikho thah, kum thah imu ding chu ilungthim a iga gel teng le kipah uma um ahi. Ahin mihem hinkho che dan hi angahna khat um ahi. Hiche angahna pa chu sopite ho, hiche lai bang panga hi angahna ding hitale, nahung kipatna chu hiche lai aning hi hitale, eihon kin jong kathina ding kum le nikho chu kahet lou ahin, nangin jong nahet lou ahi. Hiche hinkho, tahsa hinkho ihung che, ihung che u ahin. Hia chu kum 2023 ihin mu diu pa hi igaldot jing lai un, kipana jong tamtah in, kipana nangahlel jong um intin, lolhinna nangahlel jong um intin, ahilouleh kum 2022 hi vang jong kanei pon, ahilou ahile hinkho hi, kahinkho hi lha 10 le lha 2 sung hi kanung vetna hile, kakipana sang kagentheina atam e tia nasimna jong um intin, ahilouleh Pathen lung jong katoh louna jong um e tia nasimna jong um intin, nakipana nikho, insung mi lolhinna, nachanu nachapa lolhinna jong um intin, nang lolhinna jong chu um intin. Ahin hinkho hung che dan pa chu nahin sim, nahin sim laijin, vel kum khat sunga, houbung khat sunga mi 10, mi 10 ti ho tabang hi thina hung che jing lai, tujan a natouna ahi, nagel, nangaito dinga kadeisah ipi ham ti tengle, kum thah ahin mu teng uleh, ihoubung sung uva nang le kei ilunggel ingaitona ahi, lemang thei hilou, gelda thei jong hilou, na, thina lhanmol, thina ding nikho ihin jot, ihin jot hi. Sopite ho, kum thah ahung lhun tengle hi, nakalse natha, ahilou ahile natahsa thina alhunna ding nikho chu ijat ham khat hi kum thah ahin nahin phahpi ding ahi. Nakinaipi ding ham, nathina ding nikho chu nakinaipi ding ham, nanaijepna ding kum hiding ham, ahilou ahile nangin nathina ding nikho kum ho chu nagachunlutna kum hiding hitam, ahilou ahile na insunga naji ham, nacha ham, nangma tah chu nagalhunna ding kum chu hiding ham ti hi tuni hin gel lou theilou ahi. Igel ingaito angaitan ahi. Hijeh a chu tuni ahi Christmas sermon a, ven nahinna jousea Emmanuel Pathen in naumpi jing. Tuni ahi kum bul a pat a chu kin chang kahin kikoi a, neh ding an kahin neija, hiche bu ho chu kahin neh jeh a chu tuni nikho hi lhung kahipoi. Bu neiya kei sanga an neh tui tahtah neiya, minthang tahtah ama. Vannoi leiset a minthang tahtah. Anei agou chu kum 100, kum 200, kum 1000 hin be ding hijongle, aneh jou lou ding, neh ding tamtah anei jong, tukum sunga athi in ahi. Na. Ahile tuni hin, o, hui hung na kihe hih jongle, hui um jeh ahi ho hi, ihin u ham, hilou ahi sopite ho. Hui aum e, ahina tuni hin, Pathen in hui chamkim keiya eipeh uva. Adehsetna eiho gam, gam nomtah laiya hin o, hui jong aphat cha. O, sat lai dap lai hen lang jingkah nilhah a, hui alhasam e jong kiti lou. Ichennau hiche adeh a Sadar Hills, Sapol Meina gamsung dehset hi. Nisa so dan jong hoi, ahinla tui neh dan jong hoi, chukit tah le hui nun dan jong, dap le sat jong ahoi ja hoi, hitobang dinmun i um lai jou hin i vet na hile. Kum sunga hin, hui jong aum e, nisa jong aso e, jingkah a nilhah jong aum e, ahinla hiche ho hin, mihem, min ahin jih a, amu a, ahop ahin. Tunia hi, chamkim keiya haina hui inei lai jouvin. Tunia hi, eiho gamsung mong mong a kona jong, hospital muna ICU a um a, haina hu ngaicha a, mihem a kona kisemthu hu te ho, oxygen kitoh a, tutu jenga jong hi, mi um ahin ahi. Ahile tunin i sopiu, ana che masa mi 10 ho jong hi, tunin hui umlou jeh a thi ham, hilou ahi, sopite ho. Athi nikho uva jong hi, hui um ahi, abang khat lou hi, oxygen kitoh pum a thi ahi, sopite ho. Tujanin nang le keijin, hitobang hinkho hin jot lai ahi, ven hinkho hi. Lasempa nang asei, kum lui che mang banga mihem hinkho jong hi ache loi loi jin, ache mang ji ati. Hijeh a chu Job bung 14 na a, chang 2, chang 3 na a chun i vet teng ahile, mihem a hung pengdoh, numei a kona hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin. Chomcha bou ahi ti hi ipi sei nam tile, kum sautah hinge, kei vang kahin khomset a kum tamtah hinge ti jongle, akum kisim thei ding asei jin. Hijeh chun tunia ilah uva thi ho jong, tehse jong ajaovin, chapang jong ajaovin, gollhang jong ajaovin, nupi jong ajaovin, upa jong ajaovin ahi. Hiche vet teng le, numei a hung pengdoh mihem hinkho chomcha ahi ti hi, tujan a Bible hi adih dan dan hi, Bible hi thudih ahi kiti a, la isahna ban uva eihon isim jing uva ikihilna pau hi, mihem hinkho jouse hi ahokha soh kei ahi. Hijeh chun mihem hinkho hi aban aban cha ahin hokhah na hin, ven achesa, tukum kum lui a hin, mi 10 chunga Bible natahsan lou ni um jongle, najui lou ni um jongle, napel ni um jongle, Bible toh kitoh a nachon lou ni um jongle, tujan a hin Bible hi thudih ahi ti pa hi photchenna, thina a kona eimusah pau hin athah beh in khangdoh ute. Neh nei jongle chun nikhat le nathi ding. Hui um jongle nikhat le nathi ding, tui um jongle. Sopite ho, kum thah hung lhun ding u hi kicha gunset ute katina ahipoi. Nahinkho nahin lhonpi jinga, nasena a pat na tuni kho chan geiya nahin lhonpi a Pathen, Emmanuel, ei Pathen in eiumpi nau chun, tunia nakeng a umpi a, nakhut umpi a, natahsa umpi a, kum lhung, kum khat lhung thei a, kum 2022 kiti hi nahin pui lhung toh kilhon ahi. Kum 2023 lim dinga ikigot laiyin, sopite ho, Emmanuel Pathen eiumpi jing uva, tua jong eitaopi jing uva Pathen, Jesu amatah chun, Tunia hi naosen ahung peng a, ahung pen jou va, ama hi che thei, vah thei, chule thuhil thei a hung pan jou a chun, ipi, mihem ho lai ipi nahol am, ipi nangaichat am ti teng le, tujan a kum thah a dinga i sermon pau hi Jesu nungjui. Jesu in naosen a dinga mihemte chunga ahung kipeh jou ahin, mi tamtah in asang poi. Ama ahung pen a pat in athana dinga, ama kithana dinga lunggel ngaito tohgon aumin ahi. Ahile, ama ahung let jou va, Joseph le Mary amin, ama Jesu Christa tahsa pilhin theina dinga, amanin genthei hahsatna jouse, Jesu pilhin theina dinga, Egypt gam a jampi a, mun chom chom a vantil in asolna jouse, nunga hitia chu, thada lou hel a, lunghemna jong neilou hel a hiche jouse, o Pathen thupeh pa chu suhbulhitna dinga, amanin ana jampi Jesu chu, naosen a hung pen pa chu, Christmas a isei tauvin. Hiche naosen a hung pen Jesu Christa chu, ahung pilhin thei a. O, mihem in angaichat kiloipi ding, mihem in angaichat chepi ding, mihem in angaichat thu asei teng le angai ding aum. Hitobang phat ahung lhin ahin, Jesu amatah in leiset chunga hi ana hol, ana ngaichat chu ipi ham ti teng le, anungjui ahi. Jesu nungjui ahi. Hijeh chun tuni jan a hin, ahung pen jou a tahsa hung pilhin ahin, alhonpi ding, atohpi ding, Pathen lenggam masalna a dingin, aman jong aseina bana, atahsan le anungjui ho chun, Jesu thusei pa, Jesun, vana kona Pa Pathen thupeh ahin puh pa chu, asei son ding, ahilou le atong son ding, Pathen thu chu sujal ding, sulen ding, kehlen ding a chun, aman ahung pilhin ahin, alunggel aseipi ding, Pathen lenggam tundohna dingin, aman anungjui ding hi mi ana hol pan tan ahi. Hijeh a chu Matthew bung 4, chang 19, 20, 22 na hin ivet teng ahile, akhatna chun, Jesun seijui Peter kiti, Simon anaopa, chule Andrew, abana chang 22 na ivet teng le Jacob le anaopa John, ngaman mi amaho hi, Jesu in ministry, leiset chunga ministry, aman, Pa Pathen in angansena pa chu suhbulhitna dinga, tongthei, chethei, seithei ahung hi a chun, amaho li hi, angamat pet laitah un, kanung hin juijun, kanung hin juijun tin, amaho cheng hi ana kouvin, amaho cheng in jong thupha louvin, apehpeh in amaho jong ana kipatdoh uvin, Jesu nung chu ana jui tauvin ahi. Sopite ho, tunia hin, kum thah lha thah jot dinga, ahilouleh kum thah mu dinga, eiho ikigot jing laijun, tunia hin, Jesun jong nangma hinkho nahin hoidam a, tunia ana che masa ho igeldoh jing lai uva hi, kei jong nikhat tengle kache ding ahi. Kei jong hi nikhat ni tengle houbung miten idam uva ahile, tunia hiche laiya athinu, athipa kigeldoh banga hi, kei lim jong nikhat ni tengle hung kigeldohna um ding ahi ti jong hi ilung uva ngaito uvin lang. Achuti a le tuni in, ve, nachapang laiya pat na, nanu oi sunga pat na, nahin hoidam a, nahin ching, nahin ching jeng a, nahin kaihoi, nahin kaihoi jeng a, kum 2022, December tarik 31 sugei a, nahin puipa hin, aman alenggam tungdoh ding ahi, niseh a mi ahol a, anungjui ding mi akouna ahi, Jesu kouna changkha nahi na am? Jesu nakouna te ho hi nakihetdoh kha na am? Ahilouleh Jesu nung hi kum khat sunga hi ijat vei kei hi Jesu nungjui kahi hinam ti pa hi tuni hin nagel ding, nangaito ding hi ilungthim sung uva ina koi ding u hi Pakai minin kahin tem nom in ahi. Bible hi i vet teng ahile, tu chunga hin, ken jong sermon ka sem lai hin, kah le sun a hin ka lungthim hi sun teng le hi ana vah thei ji pon. Kin um toh ahilou va ahile, i chate toh ahi ahile, sermon hi i gon ahile, phat ong ahilou le mun thip lai, Pathen toh kihou hi angai ji in. Pathen thu hi i sim, i sim teng le Pathen in eihoupi nau hi jat chom chom chu akimun. Hiche hin, Jesu hin seijui ding ahilou le anungjui ding mi ahin hol hi, Jesu leiya hung len laiya, ama tahsa hung pilhin a, ajou a kahin sei ma banga chun, akilhonpi thei ding, mi ngaichat theina ahin nei a, ahilou ahile, athusei ho ja ding mi ngaichat ahin nei a, mi hi leiset chunga hin kajet kavei kanung kama kakilhonpi ding, kaseipi ding, Pathen gam katundohpi ding, ka Pa Pathen in eisolpa hi kasuhbulhitpi ding hi mi angaichai ti hi, aman angaicha khat chu Simon Peter, ahilou le Andrew, amaho chang hi ahin kou masang ahin, kavet teng le, akou masang le akou jouva thu umdan pa hi, tuchung Bible study kabolna hin kavet teng ahile, Pathen in ipi bola hi, anungjui ding hi, mi hi Jesu hin, mi hi anungjui ding hi, ibola hi, hangaiya ana ngaichat ham ti pa hi, Pathen eihoupina khat kamun, Pathen kathangvah ahi. Hiche hin Bible hi vet teng ahile, Jesun hichea mi angaichatna, Pathen gam tungdoh dinga, aman jong mi angaichat masang ahin ivet na ahile, ahung pen masang, ahung pen masanga patna hi, kum sang asang masanga, Isaiah themgao, Micah themgao, Daniel themgao hijongle, ahiloule Genesis bung 3 a, mihem teni chonsetna lhah a patna hi, Jesu Christa galjona ahiloule leiset chunga natohna ahin nei ding pa hi, Genesis bung 3 a ana kimu ahi, Semtilbu a ana kipan ahitan ahi. Ahin hiche hin, ana kisei pa hi ahung guilhun ahin, ga Israel te, Judah te, Jews ten, Messiah ahung ding angaito banga hi kaga kingaito a, kaga ngaito a le, kei a dinga jong chun kaga ngaito a le, Jesu, Messiah te le, ahiloule, Messiah, hilou, sorry. Jews te, Judah ten, hichea Messiah lengpa hung ding angaito banga hi kaga ngaito a le, Jesun mi akou ding, ahiloule anungjui ding mi angaichat ding jong umlou hi chu. Ajeh chu Pathen hina lhingset anei a, chukit tale thilbol mo jong anei talou, Pathen in vana lei chunga thaneina abonchakei ahi, Jesu amatah chunga hi abonchakei hi apelhah a, leiset chunga hi ahin sol ahitan ahi. Hiche leiset chunga ahin sol ahi, Pathen hina chu mi kou khelkhel hijongle, ven, a Pathen hina chu, mi jong ngaicha louva chu hing jing thei chu. Ivet na hile, solchah ho, seijui ho, anungjui ding, Pathen thilbol kidang tahtah te ho mu dinga hi, mi ahin kou masanga. Peter kiti Simon, chule anaopa Andrew, chukit tale Jacob le anaopa John, amaho ngaman ho, mi li ho hi, ahin kou masat pet na anungjui dinga na. Anungjui dinga, ahin kou lai jeh hin ivet na le, ahin kou masang hi kavet na hile, hiche ahin kou masang hin ipi kimu am tile. Hiche lai pat chun Jesun thu ahil lhang len, nalunghei jun vangam anai tai. Thu ahil lhang len, nalunghei jun vangam anai tai. Ahile hiche jouva hi, ama hin, lunghei ding, vangam anai tai ti hi, vannoi leiset mihem te ho hi, Satan in avalhum ding, niseh a thina lam jona kijot ho hi. Hiche, urgent call, ama in, kin tah hi. Kouna anungjui ding mi ahin nei pa hi, ivet teng ahile. Hiche masanga hi ama hin, Pathen lenggam chu Anaitai ti pa hi Jesu amatah in alhangsap hita chu. Alhangsap lai jing ve na hile, alhangsap lai a hi, hichea Peter, Simon Peter, Andrew chule, hichea John, amaho, Jacob, John, amaho sanga ahin kouna pa hi. Ahin kou jou jou a jong hin ivet na hile, ipi abol kit em tile Jesu, aman amaho chang hi ahin kou jou a hi ipi abol kit em tile, abol mama chu, thuhil len gamsunga kipana thupha hil lhang len, miho ahivei a jouseu chule adamlou jouse dam, adamsah tan. Hichea kipana thupha ahil lhang len ti hi akimu paipai kit in ahi. Hijeh a chu tunia hi, kum thah, kum 2023, kum thah imuna diuva hi, tu chunga hi, hiche hi sermon a kinei le Pathen eihoupi nau hiding ham, tia chu Jesu nungjui kiti hi, ihin koi ju ahin. Hichea hin tujan a hin, eiho jouse dinga kaseidoh nom chu ipi ham ti tengle, Jesun vannoi mite hi ipi bola hi ana ngaichat ham, ibola hi amatah in kinoh tah a chu angamat laitah u chu a inlang uva ga kigot tup ding jong adeilou, ahilouleh anu le apa toh ga kihoutoh ding jong adeilou, aboi laitah u, akihinsona ding u, akivah nau, ngamat nau mun chu, atoh nau, ahilouleh avaikon nau mun a chu, von khel ding, in phah ding ti jong umlou hela, tutua ajui jing ding uva, Jesun ana kou pa hi, ipi jeh ham ti tengle, gospel kipana thupha machalna ding hi adeisah jal ahi. Niseh a mi athi e, pungkal lhahseh a mi athi e, minute khat lhahseh a mi athi e, sopite ho. Kum seh a mi athi in ahi, phat seh a lha seh a mi athi ahi. Ahilouleh tu chunga, eiho, houbung sunga, eina dalhah masa ho jong hi vet teng ahile ven. January sung seh seh a jong chu, mi thum thi chu la, pate it tahtah mi thum thi. Kum sim, lha seh, phat jouse a hi, mi thi jing lai ahin. Hitobang leiset chunga, chonset man thina pa hin, mihem hi aval khum, aval loi, aval loi, thina alhun khum, alhun khum loi jeh in. Pakai Jesu hi, ama hi, lamjot thei, thusei thei hung hi in, akinoh tan ahi. Aman jong ahinkho hi, chomcha leiset chunga hi, hinkho chomcha bou kanei je. Job lekhabun asei hi kachunga guilhung ding ahi ti hi. Daniel themgao, ahilou ahile mihem chungchanga, David in, o, hiche tuimei tobang pahcha tobang toh ana tekah ho hi, Jesun ahaimil pon ahi. Ahaimil lou jeh chun aman, hinkho chomcha anei pa hi, kei jong nikhat le, kache loi loi ding thina kagei ding ahitai ti, ahet jeh in ama hi, akinoh in, amu ho jouse jong chu, geisang lou dingin, kanung hin juijin, atin asei in ahi. Hijeh a chu aman, ven, Pakai Jesun, achangseh a, vangam anaitai, nalunghei jun vangam anaitai, ti ahil ahi. Ahil jou jou ahi, aman mi angaichat ahi. Tunia hin eiho lah a hi, kin, tujan a hi, hiche eiho houbung sunga hi, tujan a kei speaker kahin, hiche lai mun a kin thu kasei jin ahi. Hiche pa hi, eihon jong ikisan uva le, kum thah lha thah teng le eihon jong, i umnau mun jouse a Pathen thu isei thei uva, Jesu nungjui a ipan thei cheh teng ule, Pakai gam machal ding pa hi Pathen in eiho a kona adeisah ahi. Hinkho che loi, phat che loi, phat kinoh, leiset chung kinoh ahi jeh in, tunin Jesu in amaho cheng ana kou uva hin, ven, mite in phat leiset chung hinkho ahetthem jeh in, mihem hinkho che dan hetthem in, Pathen thusei hi adih ahi ti hetthem jal a chun, tunin Simon Peter, Andrew, Jacob, John ho chun apet pet in Jesun asei pa hi ipi ham tin amahon akisan uvin, amahon jong hiche a kona chun akipatdoh uvin, amaho a dinga pohgih kai jouse, alen jouseu chu amahon adalha uvin, Jesu nung ajui tauvin, Pathen thangvah in umhen. Hijeh hin ivet a ahile Bible hin, Jesun ana kou lona hi, amahon asubulhit uvin ahi. Amaho akou jou hin Jesun ache kit in, Galilee dillen pang vel lah a chun, ivet a ahile, aman Galilee gam sese a, avahlen, avahlen, akikhopnau in tina, mihem khat le ni kikhopna um ahi jongle, kipana thupha chu ahil lhanglen, mipi kikhopna mun aum a le chulai mun ho chun, ahiloule mun amun ahin, amahon jong mi akhom uvin, kipana thupha hi ahil lhang le uvin ahi. Ipi jeh a, hibang sea hi kino uva, mi akou masanga jong chu Jesun thusei thei a um ahi. O, vangam thu hi ana sei a, ahilou ahile, Pakai hung kitna ding pa hi ana sei a. Mi akou jou a jong hi, akou jou jou a akipatdoh uva jong hi, ipi bol a hi, aman aboipi hi ipi ham, gospel kipana thupha hi aboipi hi chu. Sopite ho, tuni hin, nang hinkho jong nikhat nile, kum hijat in thi tai, kei hinkho jong hiche kum a chun athi tai, nalhan chunga, o, athi ni, apen ni tia hung kijihna ding hi, ven kum thah imu bang uva hi, eihon jong hiche ni nikho chu, inai cheh, inai cheh u ahitan ahi. Hijeh a chu tunia nasena pat a nahin puipa Pathen hin, kum sunga hi Jesu nung najuina, Jesu natahsanna, Jesu toh nakivopna, Jesu toh nakilhonna, Jesu mina na natohna, Pathen lenggam machalna dinga nanatoh te ho hi tujan a hi nalunglhai lou a le kum lui ahi. Tujan in kithah gel in lang. Lunglhaina Pathen toh nakikahna kivetna, lunglhaina nanei lou ho, nalamlhah te ho kivet chen in lang, nalunglhaina nanei lou lai ho jouse chu. Tujan in, Jesun, hinkho, tuni kho chan geiya nahin pehna pa hi, ajeh um ahi ti pa geldoh in lang. O, kei jong hi, hinkho achom behseh jeh ahi Jesun, tuchung New Year a hi, Jesu nungjui kiti hi. Jesu atahsanna a kichai hilouva, ama nungjui dinga, aman eiseipeh athupha te ho hi phungjal loi loi ding. Insunga jong atahsan lou um ahile, nangin najuina a kona chu, miten atahsan loi loi na diu pa hi, Jesun tuni a hi, nang jong nano ahi ti pa hi kaseidoh nom e. Sopite ho, kei jong eino ahi, nang jong nano ahi, na. Ibola chu Simon Peter ho chu, nalen chu dalhan ati jeng u, amahon jong apetpet a dalha jeng u ham. Ven hinkho hi, tunia jong hi nang jong nahet them teng le, mo khongai, ngolna a hinkho mang sot den thei hi pouvin ahi. Nopsahna hinkho mang den thei hi pouvin ahi. Mihem hinkho che dan, chapang jong akhen poi thina. Alen jong akhen poi, nang gollhang nahi, nang Adam, kumbul Adam nahin, hingsotna nate tin jong akhen pon ahi. Ilah uva thi ho lah a hin ivet teng ahile, kumbul a ahat ahat, kumkim a jong ahat ahat, adam tah kimu jong, ven kum lhung jou lou um in ahi. Tunin Pathen in mihem hinkho apeh hi. Tunia hi insung boina tamtah nanei ding ahi. Jesu toh kilhon in kati nom ahi. Na. Hahsatna tamtah nanei maithei. Jesu toh kivop in kati nom ahi. Jesu toh kivop louva, Jesu toh kilhon lou nahi a le, ven kum thah lha thah, kum thah ahi mana chu, vangthahna mo nei ding ahipoi. Kum thah, kum thah, kum 2023 ahi mana chu, nanga dinga phattheina hung kimo le lha ding ahipon ahi. Jesu nanei lou ahile, na kum thah, nikho ijat ham khat jot jong le chun, lungmonna nanei deh deh lou ding ahi. Lhamonna nanei deh deh lou ding ahi. Tunin, na insunga lhamong thei lou um am? Na insunga, na ji na chate ho, pengthahna nei lou um am? Thina lhung hen lang le vangam lut lou ding um am? Jesun, leiset chung a um ahin, ama akinon ahi. Leiset mite jong hi anon ahi. Hijeh a chu mi kikhopna tin chan a hi, kipana thupha hi, ahil lhang le, ahil lhang le a, adihlou kibolna asuhdih a. Hitia chu, kipana thupha jal a hi, ama hin, tanti neilou hel a hi, mi ahol ahi. Tunin jong houbung sunga, nute tamtah um e, pate tamtah um e, nungah tamtah um e, gollhang tamtah um in ahi. Member 300 chunglam cheh um in ahi. Nungah gollhang jong 300 lang aphan ahi. Nute jong 300 lang aphan ahi. Pate jong 300 lang aphan ahi. Ven 300 lah ahi. Jesun, nachenna insung, nachenna khosung, na umna houbung sunga ding ahin, ama nungjui dihtah a dingin, mi angaichai, mi ahol e ti hi. Tujan in kaseidoh nom e. Na insung ven lang tuni hin. Atahsan, Ahilouleh Christian khat hina a, tunia hi, na tahsan a na pengthahna nikho a chu, kei mi pengthah kahitai tia nahiche chu, nangin na pengthahna pa chu, na Christian hinkho a dinga hi, na ministry achaina ana man am? Ahilou ahile, ningkum a, Pathen toh na kivopna a Pathen in na lhonpina, na houpina, ipi na chan am? Ahilouleh achesa kum hijat sunga hi, Pathen in, hiche lai muna kon eihuhdoh mong mong e, ken ka tahsan hi Jesu ahi, eilhonpi hi Jesu ahi, tun kum thah ahi, aman kei toh kilhonkhom dinga, ama toh kilhonkhom dinga, eidei e ti hi, hetchenna, deisahna na channa pa hi, na hetchenna am? Tunia hin, ilah uva hin, Christian tamtah aumin ahi. Ilah uva hin, eiho, Christian tamtah i um uvin hi gamsung uva. Christian tamtah aumin ahinla, anungjui lhom ahi. Anungjui mi lhom ahi. Na. Anungjui ho lah a jong sevet teng ahile, ven, ama phatsomna dinga jui Pathen natong jong um ahi. Jesu khanglai a na datmo hih uvin, Jesu khanglai a na kipan ahi. Ahinla, thil kibol jouse hi, atah le alhem kiti hi, Jesun sepchilna nikho anei soh kei ahi. Atah ho jouse jong, nikhat nile, alhem ho lah a kon asepchil ding. Alhem ho jong atah lah ho, atah lah a kijep intin. O, atah mel tabang chu pu jongle, nikhat ni tengle Jesu ama maman asepchil ding ahi. Chang tah le, chang nuten chang asep ma, asi jouse alen manga, godown sunga, hiche chu chang tah ho um banga chu, nikhat ni tengle hitia chu, amaho jong kisepchilna um ding ahi. Ven sopite ho, tunia hin, kum thah ilut ding u hin tujan a hi, nangin decision nalah ngai. Midang dinga ngai hih in, Pathen thu jong hi. Eima, eima cheh dingin kingai u hitin. Hiche laiya thu ana sang ho hin, ibola Pakai Pathen lenggam hi ana machal ham ti tengle, apetpet a ajui uva, apetpet a kisan jeh u chun, Pathen lenggam chu ana machal ahi. Tunia nangin jong, o, hiche thu kisei khu aman ngai le phante iti uva le, Pathen lenggam machal lou ding ahi. Hiche thu pa hi, ama pa khu che hen lang gabol le, ama nu khu che hen lang ama khu hao jep mai ja, ama khu pha jep mai ja ti ahi. Eihon, ilungthim uva midang ngansena, Pathen in eihoupi uva eihon, midang pehdoh ngansena inei uva le, Pathen gam machal lou ding ahi. Ven, Peter, Andrew, Simon Peter, ahilou Jacob, John ho hin, apetpet uva hi, anei agou jouse, akihinsona jouse hi adalhah uva, Jesu nung ana jui jeh uvin, tunin, igam sunga gospel kipana thupha alhungin ahi. Tunia jong hi Christian tamtah i um uvin ahi. Christian tamtah chu ahi. Jesu nungjui kiti hi, atahsan lou ho ahipon, atahsan ho lah a hol ahi. Hijeh a chu tunia hi, nang Jesu najui ahile tunin, minu khat hina Jesu najui a, mipa khat hina Jesu najui a, nungah gollhang khat hina Jesu jui nahi a le, Jesu nungjui dihtah hiuva le, tunin, nanga kona hi Pathen gam machal ding ahi. Ihoubung sung hi machal ding. Ven, igam sung u, adai gam tan ahi. Igam sung u, khamna thei jin alo gam tan ahi. Igam sung u, lhagao lama ahal jou tapoi. Igam sung u, lhagao lama ivaicha gam tauve. Tahsa lama mi hao thei jin, lhagao lama mi avaicha gam tan ahi. Akikhe thei lheh jeng tan ahi. Tuni hin Pathen gam kehletna dinga hi, eimaho Pathen eikou nau ipi ham? Tunia hi, urgent ahi, khongai sot lou ding ahi. Pathen gam tundohna ding, Pathen lenggam machalna ding ahi. Na insunga lhasam hat lou, lunghemna hinkho mang den a, lhasetna hinkho mang den a, ju le sa hi a, neh a hinkho mang den a, pengthahna dihtah neilou ahi ti hetchen a na um a le, nang mo um thei nahipoi, nakipatdoh ding ahi. Taona nakipatdoh ding ahi, natahsa tah nakipatdoh a, nakam Pathen in napeh pa ahi. Tunin, Simon Peter, ven kasei hi ngaijin, ahilouleh John, Andrew, kasei hi ngai ta, anunga kijuisa, Jesun thu aseipeh ho hi, anunga juisa, avetsa, ajahsa, ahil a, achaina hi, amaho hi seijui a asem a, amaho jouse, vannoi leiset a, vannoi mite ho jouse, seijuiyin gasem un tia, aman ahil ho, amu ho chu agaseisah ahitan ahi. Tunin hiche ho jouse chu, ven, Simon koma, Simon Peter koma kipe chu, tunin nangin na Bible a um ahi na. Ahilouleh Andrew, John koma kipe chu, na Bible a um ahi. Tunin, Simon akou banga chu, Simon Peter akou banga chu, tunin houbung mite ho, nang le kei eikou ahi. Ibola eikou ham ti tengle, tahsan chate lah jong hin, anungjui lhom tan ahi. Anungjui ti tengle, ama tahsan mong mong, Jesu thusei hi dih ahi. Vangam anaitai, vangam hungna ding anaitai, nalunghei jun. Akinohpa hi tuna eihon jong igel uva, eiho jong ikinoh uva, Pathen gam itundoh diu pa hi, tunin Jesun adeisah ahi. Satan aum thim thei tapoi, sopite ho. Lucifer le aloi ho jong ahat cheh seh ahi. Igamsung uva hin ivet teng ahile, amaho jong akichol tapon ahi. Leiset nopsahna jat chom chom niseh in apung in ahi. Ningkum a sangin tukum kum 2022 hin khangthahte hiplut ding, hoplut ding, na nopsahna puimang ding, leiset nopsahna, ahilou le internet langa sei ding teng le apps hoi tahtah, mihem lungthim puimang ding, mihem phat sumang ding, tahsan chate ho, kipana chompi ding, nopna chompi ding, ahilou ahile, apuimang ding hi thil tamtah hi, apps langa vannoi chihnan jong, apps athah athah soh in, vannoi leiset, khangthahte ho, hopmang ding, puimang ding, Satan natohna pa hi, athah athah in, nitin in apung in ahi. Tunin eihon igel ingaito diu chu, ven, hitobang chonsetnan vannoi ahop ma, vannoi hi chonsetna ache che jing lai ahi. Jesu Pathen in achapa ahin sot ahi. Achapa Jesu chu leiset a hung ahin, mi angaicha mama jeng in ahi. Agam tungdoh dingin mi ngaichan. Gospel kipana thupha hi min ajah loi loi a, thina lhung ding khat jong chun ajah a, atahsan a, aman alung ahei a, Pakai Pathen in ama dinga agonpeh, tonsot khopi chu achan theina dinga, huhdoh loi ding, seipeh loi ding, lungheisah loi ding, khongai sot louva, amanu amapa chu puidoh loi ja, Jesu, ama, ahilouleh, tonsotna ichenna diuva, Pa Pathen in eigonpeh nau mun chu, lhutna teitei dinga, hiche mun dalha a chonsetna le Diabol in damun meidil lama, che ho eipui nau, hiche pa hi. Diabol in jong tohgon anei pa hi. Ahat, ahat. Hiche pa hi, niseh a che a, mihem a dinga jong, thinan jong, thina geiya lungkhel theilou khop ma, mihem apui laijin. Jesu in, Christian eiho lah ahin, eiho mi tamtah lah ahin, Bible tahsan ding, Bible dungjuiya, akou dungjuiya hing dingin, tujanin eiho lah a mi ahol in ahi. Hijeh chun Pathen gam kehlitna dinga, Pathen in agam kehlitna dinga Jesu ahin peh a, Jesu amatah in Pathen gam kehlit ding dan, Jesu hungna dinga lung ihei diu dan ho hi, haseh a sei jai, aman achangseh a aseipa chu, aman mi angaichai. Mi angaichat ho hi, aman akou jouvin anung ajuisah in, athusei chu atah ahi ti avetsah in, athusei hi adih ahi ti avetsah in, athusei adih ahi ti avetsah jou chu aman ahil lhang le kit in. Hiche bana chun seijui ho hi, vannoi leiset a, kolning li a, Jerusalem, Judea, Samaria gam a, nangho cheuvin lang kipana thupha hi, vel leiset adalhah ding kon chan gei a chun, ama in, van leiset vou aputna, mihil thei ahung hi a chun, anungjui ding mi ana kouva, Pathen gam tundoh ding ana hil in, abanin, vanvou a ahung kikhel a, vangam a chena dinga thokitna a kona ahung tho jou va, vanvou ahin put jeng a jong hin, aman kamsung soh ana lha chu ipi ham ti teng le, vannoi pumpi a, vannoi mite ho jouse hi, Jesu nungjui, seijui hi ding ahi, tuni a hi, Jesu in, leiset vou, tahsa vou le, tahsa vou a pao theina, mihem hina a jakhat hina, Pathen hina a jakhat hina anei lai jengin jong, leiset pao hi aman ana mangcha in, leiset chunga mihem jouse hi aseijui a gasem a, amaho chu van khopi chan geiya ama toh umkhom ding ahi, mihem jouse hi adei hi. Amangthai ding khatcha Pathen adei poi. Tuni in, na insunga amangthai ding um ahile, khai, kum 2023, nang kipat in, hiche dinga chu Pathen in damna napeh ahi. Na khelna, na lhahsamna, na hatmona um ahi jongle, khai, sopite ho, hiche muna chun um den hih in, athah pen hung dingdoh kit in, Jesun anungjui dingin na ngah nalai, na kou nalai. Niseh a mi amollem e, kumseh a mi athi e, amollem ho jousen, Jesu toh kimaito a vangam alhun cheh theina dingun, idamnau, ihinnau pa hi, o, Jesu thusei hi adih ahi tia ijui uva, Jesu thupeh hi atah ahi tia eihon itoh diu. Hiche dinga hi houbung sunga anungjui eiho, eingaichat pau hi tujan a, Jesun kei eikou ahi, anungjui dinga kei eidei ahi ti hi, eima, eima seh in kilah utin, Jesu nungjui, Jesu tahsan a kichai hilou a, anungjui dinga, akhon ni chan geiya nungjui a, Gospel kipana thupha toh hingkhom dinga, Jesun eidei nau, tujan a isei ho hi, ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah.